Ũla ũnaĩ mũnini wa president na ĩngĩ ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsya vanene ĩtambya ya president kwa kĩla wakĩta kũtwaĩĩsya ũlũsani na kũthokya andũ kĩvathũkany'o nyũmbanĩ ya State House kwonany'a ũseo wake. Ũndũ ũyũ aũkonany'a na ĩtambya yolotete kũete ũkũno kwĩ nthĩ ya Kenya. Aineena na ekali kavindanĩ kala e ndambũkanĩ yake kũya kaũndĩnĩ ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, Gachagua nĩwakũlya President William Ruto anenge maendeeo mwanya wa mbee. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu masomo? Aineenea ndambũkanĩ yake ya ũkomana na nthĩ kaũndĩnĩ ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, mũtongoi wa kyama kya DCP nĩwakũlya President Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kwĩkĩa kĩthito kyake kũete ene nthĩ maendeeo mena kĩtumi na maenekee, ĩndĩ ti kũmanenga syĩndũ itamatethya na ite sya ilungu yasa kana long term, nĩ kenda kwĩyuna kĩũteti ũsakũaninĩ ũkĩte. Huyu William Ruto jana aliita watu 6,000 kutoka Murang'a pale Ikulu, akawapatia kila mtu 10,000 ati wampigie kura. Mnaweza pigia Kasongo kura? Mnaweza mpigia? Mnaweza mpigia? Huyu Kasongo nilisema hatuwezi zika ndovu na pembe. Hii pesa ya siasa haina risiti na haina deni. Watu wakule pesa ya Kasongo, lakini wasiuze roho yao. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wa kyama kĩĩ Cleopas Malala vamwe na seneta wa Murang'a Joe Nyutu, ala mamũwete Gachagua ta we mũtongoi wĩna vinya ũtonya kũmwĩnũkya President Ruto ũsakũaninĩ wa 2027. Mnajua huyu kiongozi wetu, yeye ni mwanaume thabiti. Yeye ndio ameshikana kuhangaisha hii serikali ambayo inatudhulumu. Mumeona hii serikali imeua watu, mumeona hii serikali imepora mali ya watu, na sisi tumekaa chini tukaangalia kwamba mkitaka 2027 huyu William Ruto aende nyumbani, sio rahisi vile mnafikiria. Huyu William Ruto mkitaka aende nyumbani, mpaka mumuwekee mwanaume ambaye anaweza toa yeye. Na mkiangalia kwa hao watu wote, yule mtu ako na nguvu, yule mtu ako na muscles, yule mtu ako na akili ni huyu Rigathi Gachagua. Sisi, mimi natoka kule mkoa wa Magharibi, kule Western Region. Waluhya wote wamechoka na huyu Kasongo. Kasongo ameuza viwanda zetu za miwa zote, na Waluhya wote wameniambia na watu wa mkoa wa Magharibi kwamba huyu kijana wenyu asimame urais na sisi tutaunga yeye mkono. Kasongo, tunakwambia zile pesa ulizopatia wale watu waliokuja State House jana, hizo pesa haziwezi kurudisha vijana wetu ulioua uhai. Mbeca icio no icokie ciana citũ muoyo. Tunataka tukwambie mengine ambayo hujui, tukupashe. Wale wote uliokuwa nao State House ni wafuasi wa Riggy G. Na hata wakiwa hapo State House walikuwa wanasema one. Kavindanĩ kau Gachagua, na ũla ũnĩ nza ilungunĩ ya kalivu mwei ũmwe, yu nĩwathana kwĩtha asyokethisye siasanĩ syake sya one term na kwathana kũvalũkya President wa oyu William Ruto ĩvindanĩ ya kula kwa kĩla ũkũmũweta ta wanangĩte sekta ya kĩsomo, ũiiti, ũkwati, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Keno, mnasemaje? Ate Keno, mnasemaje? Keno, mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, we Kasongo, we Kaongo, wewe Zakayo, we mwizi. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amekula kila kitu? Nani amepora Kenya? Aende asiende? Joseph Kithengi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.